cav peb cov tsev muab cov Hmoob tuaj ntau qhov chaw nyob rau lub tỉnh Lào Cai. Tsam no cov ntxhais Nkauj Ntsuab tau los tseev zam thaum tham thiaj no rau peb txhua tus tau pom peb Hmoob cov tsoos tsho. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav pab nyiam txhawb nqa peb cov ntxhais Nkauj Ntsuab nyob rau hnub no. Hoy yo me siento rey por encima de la ley. Dispara como el DJ, está ponchando al DNA, DNA, DNA. Lo que me pone a bailar every night, every day. DNA, DNA, DNA. Lo que te pone a gozar every night, every day. Welcome to the Welcome to my world, te la gozadera. Welcome to the Welcome to the Welcome to my world, no te quedes fuera. Welcome to my party, ya empezó la rumba. Que me comparen, pero no me confundan. Welcome to my party, ya empezó la rumba. Que me comparen, pero no me confundan. The party getting crazy, crazy, full, so cool, y todo lo que no imaginas tú. Por eso me siento rey por encima de la ley. Para como el DJ sigue ponchando al DNA, DNA, DNA. Lo que me pone a bailar every night, every day. DNA, DNA, DNA. Lo que te pone a gozar every night, every day. Welcome to the Welcome to the Welcome to my world, te la gozadera. Welcome to the Welcome to the Welcome to my world, no te quedes fuera. Welcome to my party, ya empezó la rumba. Que me comparen, pero no me confundan. Welcome to my party, ya empezó la rumba. Que me comparen, pero no me confundan. Lo que me pone a bailar every night, every day. Lo que te pone a gozar every night, every day. DNA, DNA. Lo que te pone a bailar every night, every Tus ntxhais ntawm no muaj lub npe ua Xuan Xeem Faj, nyob lub zos Mos Xaus Fis, xav Txiv Tshev tuaj. Tsam no nws tab tom kawm ntawv ntawm lub tsev kawm Trung cấp Văn hóa Nghệ thuật tỉnh Lào Cai. Nws txoj kev npau suav yog xav ua ib tug ntxhais hu nkauj. Ces khaub ncaws uas Xuan tab tom hnav yog ces khaub ncaws tawm tshiab, muaj lub tsho dai hlaws, daim tiab ntev, daim sev. Ces khaub ncaws no tau hnav phim zom phim zam nrog lub kaus mom nyiaj, lub ham cheeb thiab txoj hlab nyiaj. Thaum tau hnav ces khaub ncaws ua rau yus tus kheej yiag siab thiab zoo nkauj tshaj plaws. Tus ntxhais ntawm no muaj lub npe ua Phương Xeem Thoj, số báo danh 02, nyob lub zos Xim Tshais, xav Txiv Tshev tuaj. Xyoo no muaj 16 xyoo, nws tab tom kawm ntawv tim kaum ntawm lub tsev kawm Trung học phổ thông số 2 Xi Măng Cai. Nws txoj kev npau suav yog xav ua ib tug ntxhais hu nkauj. Ces khaub ncaws uas Phương tab tom hnav muaj lub tsho daim tiab, daim sev, txoj hlab thiab lub xauv nyiaj. Ces khaub ncaws ua tau los ntawm poj niam Hmoob txhais tes yeej zoo nkauj heev. Nyob rau Phương txoj kev xav nrog rau lus Hmoob thiab ntawv Hmoob, ces tsoos tsho Hmoob twb yog ib yam uas muaj nuj nqis thiab yog peb Hmoob li keeb kwm dhau los. Khw zoo siab tau hnav ces khaub ncaws no. Tus ntxhais los ntawm no muaj lub npe ua Hương xeem Lauj, xov npau xees 03, nyob lub zos Mas Thau Him, xab Xiv Tshev, hiam Tsis Mas Kais tuaj. Tsam no Hương tab tom kawm tim 11 ntawm lub tsev kawm trường phổ thông vùng cao Việt Bắc Thái Nguyên. Nws tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab yog xav kawm xyaum kev txawj ntse ntawm nws tus kheej thiab xav paub txog peb Hmoob li kev cai. Ces khaub ncaws uas Hương tau hnav yog ces khaub ncaws Hmoob, ces khaub ncaws Hmoob uas thaum ntxov peb cov laus tau hnav thiab tseg cia. Ces khaub ncaws muaj lub tsho dai hlaws nrog rau tus paj xo zoo nkauj heev, muaj ob daim sev thiab daim tiab, muaj tus tab tiab yog rauv hma rauv paj. Ces khaub ncaws tau hnav nrog lub xaus nyiaj uas thaum ub peb cov laus tau coj. Ces khaub ncaws no hnav tau zoo nkauj thiab muaj nuj nqis tshaj plaws rau nws tus kheej. Tus ntxhais los ntawm no muaj lub npe ua Npauj xeem Ham, tuaj lub xav Laus Thim Hais, huyện Bắc Hà tuaj. Tsam no Npauj tab tom qhia ntawv ntawm lub tsev kawm trường mầm non Hoàng Long, tỉnh Lào Cai. Nws tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab yog xav paub ntau phooj ywg thiab Hmoob li kev cai. Ces khaub ncaws uas Npauj tau hnav yog ces khaub ncaws Hmoob Bắc Hà, ces khaub ncaws muaj lub tsho txawm xov dai hlaws nrog rau tus paj xo thiab ob daim sev xaws ob tug laug zoo nkauj heev. Daim tiab tawm, tus tab tiab tau txhawm los ntawm nws niam txhais tes. Txoj xov fwm yog ib txoj xov fwm txaij los qhwv saum nws lub taub hau thiab nrog rau kawm ntshoob. Ces khaub ncaws no muaj nuj nqis heev ntawm Npauj tus kheej vim hnav ces khaub ncaws no luag thiaj paub tias yus yog ib tug ntxhais Hmoob. Tus ntxhais los ntawm no muaj lub npe ua Nplias xeem Thoj, tuaj lub xav Thaj Tshawb, puam Suav los thiab tuaj. Xyoo no nws muaj 21 xyoos, nws nyuam qhuav kawm tiav lub tsev kawm dạy nghề ô tô Hà Nội. Nws txoj kev npau suav yog ua ib tug saib xyuas nhà hàng. Nws tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab yog xav paub muaj ntau phooj ywg thiab tshawb nrhiav txog peb Hmoob li keeb kwm kev cai. Ces khaub ncaws uas nws tab tom hnav yog peb Hmoob Lees nyob rau xã Pa Cheo, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai, lub zos Taj Tshawb, xeem Puam Suav, xeev Los Kiab. Ces khaub ncaws muaj li lub tsho kuam, ib lub tsho laus, ib lub ris ntaub thiab daim sev, ib nkawm ntshoob, lub tsho kuam xaws los ntawm ntaub maj, lub tsho laus, lub ris, daim sev, nkawm ntshoob yog xaws los ntawm ntaub sib zaum xaws. Nws zoo siab uas yug los tau hnav ib tsoom, nws tsoom tsho peb Hmoob. Tus ntxhais los ntawm no muaj lub npe ua Xyooj xeem Lis, tuaj lub zos Nqaim Poov Tsaug, xã Thị Trấn, huyện Simacai tuaj. Tsam no Xyooj tab tom kawm ntawv xyoo tsib ntawm lub tsev kawm Trung tâm huấn luyện thể dục thể thao tỉnh Lào Cai. Ces khaub ncaws uas Xyooj tau hnav yog ces khaub ncaws Hmoob Simacai. Ces khaub ncaws muaj lub tsho xaws xov dai hlaws nrog rau tus paj. Mừng bảy thí sinh của chúng ta đã